Ladies and gentlemen, are you ready? So, amo na ito, mga kasangkayan, ano niya, gindudukduk-dukduk ko na ngani ito dida, gintatanggal ko na ngani hin unod. Ito nga tilang, ay, este tilang hin tuwad pala kung tawagon didi amon, sahang. So, amo ito, guys, marasa-rasahon ito hiya duro. Rasa-rasahon gud ito, pastilan gud man, gud man, gud man. Marasa-rasahon gud it. So, amo na nga ito, tatanggal ko itong baras kay lilimpyuhan. Ito man, oh, nakita niyo, aduy daw, karasa. Sige, didto ka la niligid. Ano sana liwat, mga kasangkayan, tatanggalon ta la iton sulod. Dudukdukon ko na ngani. Sus, pastilan. Kay iya pa gud matanggal, so ada na, nakita niyo ito man, oh. Sus, kararasa pa gud ito niya. So, kung nakita niyo, guys, wow. Ano, karasa-rasahon gud iton. So, ada pa ngani usa dida. Taranggalon ko pa ngani ito, nakita kamo. Ito nga baga huralapad nga pantion. Wow! Talap-talap. So, kung napapansin niyo, mga kasangkayan, ano, medyo masarang an akon kamutangan. Badaw kay kasasamok kasi ito dida nga lugar. Pero balik kita, gintiros-tiros ko na ngani, kararasa ito pag tiniros-tiros pa daw. Lulubian ko ito niyan pastilan, mga kasangkayan, ano. So, ada na ngani. Gintitiros-tiros ko na ngani ito kay duro damo ito nga pantion, pastilan. So, amo na ngani ito iya, guys. Ginburubaliktad ko pagtiros-tiros. So, pastilan gud man, karasa-rasahon gud man ito niya na gud man. So, kung nakikita niyo, guys, may kulay dilaw. Amo itong pinakamarasa ngada, guys. Uy, look at it. Pan 7-Eleven. So, kung napapansin niyo, guys, ada nga ito napaka, ano, maturtambok, pastilan, marasa-rasa. Wow, napakatalap-talap. So, amo na ito, guys, an lamas, guys. Marasa-rasahon ko dito kapara ito, asil. Ito, guys, ginbutang ko na ngani hin karaha, ginpainit ko na ngani. Ginhuwad ko na ngani hin mantika, o, kay gigisahon ko an lamas. Amo ito dida, guys, para marasa-rasahon, para ko. So, amo nga sangkayan, ada na ngani, ginbutang ko na ngani hin lamas. Ako na nga ito dida ukay-ukayon kay para gud magrasa-rasahon na gud hiya. Matalap-talap na gud ito hiya an kamutangan ito hiya. Ano lat kamutangan. Iguhuwad ko na ngani ito dida nga yatik an akon mga kinuha nga pantion pati utik. Damo nga salamat. So, amo na ito, madi na, mga kasangkayan, ano, gin-ukay-ukay ko na ngani, ginburubaliktad ko na ngani ito dida an butiti. Tapos an shell, kay marasa-rasahon na gud ito hiya. Pastilan gud man, dalan na namhinin hiya pastilan. So, bubutangan ko na ngani ito dida Knorr para magmarasa-rasahon na gud hiya ura-urahan. So, itataktak ko na ngani dida Knorr. Adto na nataktak na, mga kasangkayan, ano. So, waray gud ito dida iba, mga kasangkayan, kun diri pag-iinukay-ukayon ko gud la ito diya dida, ano. Marasa-rasahon na gud ito hiya niyan. So, burbaliktaron na ngani ito hiya dida para gud sumulod an nanam han Knorr. Karasa-rasahon na gud ito dida, mga kasangkayan, ano. Damo nga salamat han pagkita hini nga video, ano. So, amo ito dida, mga kasangkayan, ano, ginpuga-puga ko na ngani dida an gata niya, eh, kay ibubutang ta ito didto niyan an aton mga pagkaon didto nga kakaunon nga mga shell. So, amo na ngani ito, gintatanggal-tanggal ko na ngani an basi dida, ginpuga-puga ko na gud hiya dida hin maupay. Ginbibirik-birik pa pagpuga ito dida, mga kasangkayan, no, para maupayon gud an iya pagkapuga. So, ada na ngani kita, mga kasangkayan, ginsiksik ta na ngani ito dida nga aton pantion, marasa-rasahon na gud ito niyan. So, mga kasangkayan, igbubutang ko na ngani dida an gata. So, ada na ngani an gata, mga kasangkayan, ginsalod na ngani niya kamot na niya nga mahugaw. Ambot la di kita maaram kon malimpyo ito. Pero pagkaabat ko siguro, marasa-rasahon ito, waray labot kon mahugaw-hugawon ito dida nga kamutangan. So, amo na nga ito, mga kasangkayan, ginsalod na ngani. So, ukay-ukayon ko na nga ito dida, mga kasangkayan, ano, para sumulod gud an nanam han gata an aton utik pati an aton pantion. Marasa-rasahon na gud ito yana, guys, mga kasangkayan, ano. So, amo na ito hiya an kamutangan ito. Yummy, yummy. So, damo nga salamat han pagkita hini nga video, ano, mga kasangkayan, ano. Paki-follow naman yung Facebook ko. Yung Facebook page ko. Paki-follow naman, guys. Tol Trip TV. Siyempre, lalagyan natin siya ng asin. Mekos-mekos na yan, mga kaibigan. Wag lang masyadong madami, kasi baka kasi magmaalat. So, ayan na siya, guys. Minekos-mekos na ni kaibigan. Minekos, mekos, meron, mekos. Salap-salap yan, guys. Butiti. Tsaka may halong shell. Subukan mo nga tikman yung laman. Butiti. Butiti, sige. So, ayan na siya, guys. Tinitikman na, minekos-mekos na sa kanyang nguya-nguya, guys. Anong masasabi mo? Minekos-mekos na sa kanyang nguya-nguya, guys. Anong masasabi mo? Mainit! Mainit! Ayan, titikman rin niya, mga kaibigan. Ang init. Init, init na. Init. Init, init, oh, yan. No. Wow, talap-talap. Minekos-mekos na nga, nginuya-nguya na. Ano? So yummy. Bye.